Eti ki fatte amına gen to amına gidip papi opus va. ¿Qué puta se puede? Estamos a malo, pero está ahí sin. Pero voy a decir si me da un stop malo. No sé si es el waste of the plane para un sense. ¿Y mi taco, eh? ¿Y mi taco, eh? Va aquí, chingada. Darius, okay. Senti un. Let us hunt those who have fallen to darkness. Calma que tu suporte para mim. Que a bota bait. Jungle top. Que bota ali, tu suporte bota top. Sim, sí, pero Repton com suporte, não toma suporte para mim. Amiguinho, tu tá playing. La gambo, so, hey, la gambo, la gambo, te lo digo, la Não, gambo, tava support sempre, não me. tava piando com ne, não tava piando com cubo. Avisado, avisado um pouco, é algo que suscornam, não mostrava. Oh, the É, foi um OBGG top Pokémon. 6. De quem? OBGG Pokémon. Sim, é top lane ali nós. E agora que eu vou summoners. Mas de quem que vai exaustar isso aí? Já que não é o que eu vi, mano. Eu No, não no, no, no. respeito. Ele deu ideia, não. Quem vai, right? Não, que deu usar exhaust numa. Ah, não. Não sei aqui, Paulo. Ah, tá, precisa daqui é jungle. Vamos, oh, né? Segundo me la switch fei. Como é que é? Suporte. E que é uma jungle aqui. Tem dois tá em jungle, né? Não sei. Okay. Mike. Esse é o top 7. E mais suporte pro top lane, não é? Eu vou lá, eu dou mais suporte. Pero mais provável eu dou mais suporte. Está aqui. Ah, se bonaia. Se bonaia jungle, mas queria botar default pet. Pai, vou suporte. Tem que ir a as minhas armas, tá levando lá. Tá, né? Tá se bacana. Ari. A uma vida assim dá na área, ó. Se Ari ganha, nossa gana. Ah, me dei por mais que consigo para nós ganhar nossa língua. Isso dá lupi chile. Assim de papi é muito. Ah, mas assim de papi é muito? Não, ame, ame. Ah, mas assim de papi é muito, me dá um pouquinho. Vai bem. Suficiente, tanto no papel, nos con algún otro. Y así no me quepa mi traje, no un coco de.
tô subindo o gás. Estima e drive em família, as escolhas também. Eu saco pra trás, isso vai. Da gusta em social, me dentro da hora e com likes. Me pegue da gusta, subscribe. Tô dizendo que pra me cuida e tem me sai. Me sabe, me betendo me pipe. Me conecta na rua, olho. E tá me sabe, me trazendo bombo. Tá roubando e nem com no que vou bom. Ah, me dei. Não me sinto no lixo, né? Ah, parte oh, così. Olha, oh, mi chitarra. Non stai chiudendo il pedisco. Con... Ai, Dio. Oh, te lo puoi. What the hell? Ai, okay. Ok, boh. Diz que vai vacância, me não quer trar. Tu tem um moeste de me que placa. Lá me digo vai de lante, me não para. A tocada bem me cai, me diz que culanta. Lá me nota vai me lai, me não quer na mira. Mas só foi hora com na mira, não tem coibiça. O filho da Lima, porque é que é? Sabe, filho. Escopi pecador consciente com sua sorrisa. Ai, que foi com ele. Andando sul, né, cara? É, gente, fugando. Minha tia, minha tirada. Não sei, não sou. Tá um flash, ó? É. Ragazzo mi ha alzato. Basta. Ehi, potei? Che facciamo con questa parola? Come mi fai passare la trova, tu? Ma lei? Di dove mi dai amica che prendevo qui, sua? Mi vedo con parra qui, tu? Per rave, mi dico che prendevo qui, sua? E vuoi che ti compara? Mi dico mai a me 4.000, secondo con un skin normale. Che sta passando? Sta... cosa sta passando? Come qui? Sta lì che mi ha detto che mi ha detto che io. Sì, sì. Io ti amo. Subiatemi in link, amico, che tu ti vuoi, sua. Yeah. Mi state con camini che vanno, no?
tipe con chi tu relaxu. Sun ci non te gratis con sapire caro. Min cammino vado pa' di sabo street. Non sta dai difficile però non sta clear. Gira su un tip, no way che. Ponso quanto cosmi tempo ti raccondi. Gira su un tip, no way che. Qua manere in breo round in this. Pur ma innamoravo baby con in casa. Pur ma innamoravo baby con su. Pur ma innamoravo però non in passa. Sério, sua? Dice que va a ganar, dice eso. An enemy has been slain. Ay, ya muere. Me acuerdo, no se mata nada. Mata la droga, se la sigue pues. Allí en cuy, mi mamá, no vuelve a ir. Para, para, a mí no te. Ya, mentira. Ya, no, back. Vamos a ver si un tipo que entiende eso. No le quita fácil. Investir en grande mitad llega gol. Llega no usa, llega gol. Tu chile con lo que pone beef.
Sempre vai em mim, com o leaf. Queda o de land e panos do que chega ali. O bicho rock com o please. Ok, bye bye, está ali dry wiper. Dry bye, pra mim fly higher. Peque do chinota Lucifer. De peque marionete Lucifer. E costa no meu. Mano, mano, mano. Ai, dó! Esta é logo, pessoal. Então, me de banda, só. Foca. Nós vamos colocar na hora ali, tá? É. Isso aqui com nós. Eu ali, eu faço mais, tá? Bravo aí, do White Tower. Vamos a llegar, llegar, Tudo bom, tudo bom. Arriba, paper, sou me tá vai bota um pouco aqui, aqui, aqui é dessa. Man. Eu sou sente do brigando. Oh, tem ataca. Ai, cunha, só na coi coi. Jesus, man. Oh, DJ. Não tem a palavra mesmo. Ai, não. Como que eu vou colher ali?
Siggy, why no stop? Hit me with the back shot. Steady clap, clap, clap. Ah, o shield. Item class, but the open version. Me compro mi era ya mismo. Salve con mi bai, vedo, senti che da cuore vai. Mi è marito. Pare che madame. Bol, vedresti, come cosa che da faccia sua. Cuando hay gente de solo atrás, fue time para no cobrar más.
Pobianu da robana, balas din dins da robana. Snang cu colon anda controla. Cam mi fera e mati con poeta. E ma camba mi tras da bon droga. Bon da tira pista den su otro tas. Na mi cu piano che mo cronan. Na no che mi bon mi nota colocla. Mi ti mas cu viti hai de soporta. Nan che va mi manera e bobona. Mi che terreno con otro tas. Que te cuento de panza. Dios ordona tu en el otro sal. Compra mi nani con testigos con paz. Ando nunca más. Si mi promega es que mate. No fai con asinolo ya ve. Toda aquí mi tabaldo, vida muri trampan. Futuro ta cerca ahí ta minsa, y mi te pira maya. Y que capa de mi la tres y temporada, paso día en día smita. Día en día smita, día en día smita, día en día smita. Sin aunque mi mordo ta aquí mi tabaldo, vida muri trampan. Futuro ta cerca ahí ta minsa, y mi te pira maya. Que acaba de mirar tres y tengo raja para sobrar tu vida. Sasa, soy vamos de vista. Ai, me no por, sua, me no por, Jesus! Por favor, gostando do copo arreio assim, né? Enemy double kill. Ah! Prende sì, la vacture con te cambia, dammi. Come ne sì. Sa contarsi, perché so come ne sia. Rabbia e amore.
cops, eso es cosa así, no sé. Y pues algo donde cae el trupe, ¿sabes? Shout out to me persona, por eso stand up, ¿sabes? Moro, man. Nando piano, tipo, el pito, en el teas, ¿cómo? Sí, sí. ¿Cómo? ¿Van con papi? ¿Qué? De un estudio. Lito in your channel timed out. O baina un setting santo output na encoder. Vado avvisando mi di OBS Studio. Aha. Fuck, ma non ti ne installa. Ma che era la che. Oh, okay. E poi se le vado se vuoi. No, arrivo. So è tutto trouble. Tu guarda lì tutto a via. Sound plus zoom. Okay, full installer. Na cambio website trovo, no? No, ma c'è te. Ja, però te mani strano, ok, na cambio con love, so. Lito joined your channel. Hello? Hello? Diva. Yeah, I guess it was on a bomb. Was you re-log of Zo of Algo of Kia? Yeah, you re-log. Well, I'm just saying, I'm again. Icon keyword skin so accessories. Oh, the wow, it's ever around. Sorry. Okay. Se asker mi tu nehet mi dilandi ki. Why not setting santo? Aha. Output. Se. Encoder. Ki apsho mas vaniere. Encoder. Software Exton 2C and the hardware AMD. Kya? Software X264 and the hardware AMD. Hey, Dim, this could be otra, eh?
Yeah, basically, me son go skippy otro. Well, ma cambia e coi potena AMD e come ne trecia. Okay. Però abbo di Nvidia nel mio laptop, No. no? No? Laptop. Nel mio computer. Vieni come dire no. RX 480 no. Oh, che Nvidia. Ieri magari da pringa che coi no la go Può non bro like come vai. aio ma che da pringa che vai 3 solo 4 non vai dormire Oh, vai G. update Windows to shit ma se vai download un custom plugin che community Atra. create per Oh, vai OBS G. Damn. Window Capture Agent joined your channel. Posso vedere con 32 bits applications e quindi un po' con Allora? come l'ho messo Allora? Agent? Vabbè. Cosa me ne levi? Cosa me ne devo un eco? Cosa? Cansa. Usando mic di laptop. Eso es raro. No, con otro. Uso una hall home. It's all good. ¿Qué tengo? Más salí. Ahora me voy a escuela, ¿ve? Huerta ducha. Ya va. Solo está aquí, me ocupo. Ya vi también puedo botar candarón. Ay, bueno. Ahí poco a poco. Voy a ver. Right. Quitando. Bravo, ora invece a chat, bravo. Boh. Agent disconnected from your channel. The joke's on you. To the briny deep. No cure for fools. I recommend skipping. Ho salito, mi gani un champion e di carry nuovo AC, però mo sa. Chi lo sai? Se Agent joined your channel. per ora tengo nero. Cosa monge dei riamblasti do 3 4 viene? Ho battuto. 3 4 5 6 viene. Sì, mo sa ma che dai. Però mi non sa no, sa. Mi dico un po', sai, Sei come ne qua che ti men. costa Come ma se per. sa chi ora ti usa su Easy Gumi, palla pure Blitzambia. Sì, no, Pure potrei tu usi dire, buono, eh? sì, di qua, Ma tu vai, andate si boom. sfustare, se non siete buono. Ehi, allora, potrei back. Sì, no, tranquillo. Cheers. 34. Stacca Schenkel, sali back. Ai no, ho messo in mezzo a Pinto Diego ed è. Boh, ma mi deve essere piscina e gai che ti in tuo scrima c'è grani nel senso camber Denkai Chi in ha modo tre screen? canovaso, eh? Able? Vedi Denkai in modo canova? Ah, mi sono vendato, non c'è briso, ma avevo fatto un po' di scrima c'è grani. Ok, man. Chiamo che è Kiebo. Pokémon è Kiebo Wap, no, sai. Vado come ne? Certo. Se Arlene. Dico preparare un Chi te giochi? caiamo. O che si può fare con buon. Si può Chi mettere un giochi? po' con mobility. Tranquillo. Come se posso stay. Oh, ma Sì, che so. cosa tu battiro? Non so che mi va. Oh, qua. No, ma ti ho. Ah, non so che Allora. siamo là. Sì, io? Qua tipo Allora, team, che sono sei a. stai, vai. Che è dat ben? Sei a. Ah. Chi è di ben? Sei a. Jinx, mi te consiglio a voi, Jinx? Che ben, sei a. Ben? Of Jin, potremmo anche per Jin, Lucian, Team Chansey, Cheezbo. Ma parabu.
Por calista también, pero ahora si vuelve se va a ir de defensa a trove. Ma para ver con OBS. Ah, magari bringe con i Marco Gaia, lo so. Caramo, mi dice andamo. Ah, poi tu vuoi una scotto shit, io. Ho piccato in stream di Urban. No, piccato in stream, però. Perché fix il problema. Ho roncono da trapo e per strappo, mi va a fare. Ah, ma nigga, ma nigga. Che serio, sa. A saca mané, un update que mané crea un bug de OBS, mas chapa un badome. Oba. Mané, mas comprende. Antes de um official threat strategy aqui. Anto. Mas instal um plugin na abuta. Change encoder que vai aí. Dela mané bem bem. Pero se comenta full smooth ainda, pero. Da pega Chromas. No, é da pega Chromas. Ok. Ei, você que me ganha ideias, Stefan? Sim. Qual que seria o unexpected? Ah, me ganha ideias o Yambo, brother. Ai, bem, amigo Yambo, sim, não da família, ó. Sério? Ai, eu. Ah, mi quasi ho pieno con lui, Yambo, sì. Yambo, nica tu sci, nage con lui. Nage con lui, ok. Bonci sì, tu so, iso. Yeah. Oh, un buswa, Kevin de Ben, mi ha, non Kevin de Ben, però, with the base, ehi, hey, oh, with the base, la più amo, mi va. Ho un chittico stelle con Kevin. Kevin tra cosa, tutto l'asta, toh? Ah, não sei, verá, verá, verá. Eu vi se Kevin quer o ar. Aí é fascinante, né? A S. Ah. Bem polisco, co. Vamos lá, que é a base? Suposta, tem um candela dentro de Kevin, só que bom. Ok. Polis, Brantware. E muita cinta pra fora. The usual. No, no está ni un tram de correr, va a estar tija. ¿Eh? ¿No aparte cuando? Oh, para un rato, eso sí. Lo mismo será. Mismo será que no va a ir al centro. Ajá. Si ya es para el centro, entonces llena con el tram. Ok. Welcome to Summoner's Rift. Son flash, ¿viene? ¿Y todo? Oh god. How about we sign? So on a flash. Ciao, mire. Bonita. Support my okay, okay. Interesting, interesting. Flat zona, let's go. Flat zona? Can we flash? Mane, Do you want me Chinga? You want me but top lane? Minions have spawned. They won't with under. Let me say un bon clap. Bon with under. Ah, me ave. Si. Mi coyo de va, tu cuto rene. Mi te cara clap. Take too long. Too many people say my way. Si. Internet kita stable. Kita content, ha? Sini internet fire ni tetir. Agent Peggy Carter joined your channel. Ai, papiano DJ. Poi mi mamma.
Hey guys, that's it. Where the jungle is at? Now that I think about it. Jungle's out? There we Ally has been slain. Oh, better go and zip. CR3 amp 1E22 join your channel. Let's mama, que daño que tu lugar así, ¿no? Yeah, what? Want the link? No, me quedé cansado, mi suave. ¿Por qué no, mi equipo? ¿Eres Dios que te hace para sacar mi familia? Vamos, polito. Come back, me necesito come back, turbiar, man. Bueno, bye. Is that the bot side, isn't it? What the fuck? Hey, UTS has a camera swipe here, there are slams off. Think I slam. Was like when the chain will be on the mask, we do the door chain or? Y es dos porque me llevan a andar allí, ¿no? ¿Estaba? No, pues hay que traer mi chino. No, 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 no. Thank you.
more haste than treachery. Top TP, meta missing. That was the low last. We go. Ah, there, there. We are needed. Okay, Steve. You got a puppy on this one. No, Steve, you got a mobby sanga. You got a puppy on this one. I'm gonna grab a wire. You miss out, son. Oh, Steve, you miss a focus in our other. Was on a virtual box, you know? Huh? Man, a great virtual box. Yeah. I think I'm about to call him. I mean, lock and then I draw it my own. Acá me paso, ¿no? ¿Está por otro? Oh, ya, está por otro, ¿lo saco? No, pero montaña paso, ¿no? A nosotros no la vemos. Damn it, Swag. Guy, don't be fed. An enemy has been slain. Por fin, algo. Un segundo que hace algo. Nice. Ok. Ahora te haces que tú dices también. Y no. Vamos a llegar hasta aquí. Ah. Bueno, bueno, bueno. Enemy double kill. Oriad Vini. Ah, what the? Ahora te un perro su. Ho avuto te, io ho Oriana. Non ti volto, non ti volto. Non ti volto, non ti volto, parlo. Ah, mi sali per favore. Buono.
How many call back in? We are set in motion. Know your boss. Your target has been destroyed. What is started will be finished. Ai, ai, tá ali. Oh my god. É isso que eu sei, me deu chance no bando aí, não. Jesus. Boa. Quanto chora que dia não sabe, não, não. Mano, abre na range. Tá tra... É, não é UTS, mano. Mas eu comi com o search, IP. Range, hein, até essa aqui. UTS information on Google. Are you serious? Não, por que não compra, mano? Não, não, não. Ah, está bien. Mi primo no tiene dinero. Sí, yo estoy en la seguidora. ¿Qué? Obligado en venir. Mi primo viene de Holanda este tiempo que él. ¿Es un color así, ni? Ese ya está blanco. Pero es aquí un modelo nuevo. Va a salir. Plástico, mi casa. A ver, esto me mostró para ser, ¿vio? Clear bottom, ¿no? Ando mirando con hambre. Está mais louco, só antes é que a sangue da tem é boa do meu, da tem tanta machada do meu. Que nem é que a sangue que nem está passa por ankle by arriba, né? Tá. Tá o VIP vendo? Não, não tá. Vou pimar. You have slain an enemy. Hey, supposed to only know. Fuck me! Isso é o ar, cerca. Desce. Deixa eu ver. Tem... Power aqui. A special, que eu vou comprar coisa, não vou tanha... Tanha... Cheta cerca. É na esquerda? Aqui eu já... Tá, o que me deu lá. Mas lê se foi Rio Facebook, qual corada você? É canto aqui? Não, não, mas aí, Dominus. É a homem de Rio, fuck, sorry. Não briga, briga, porque é o resto de nada. Mas ok, tá squeeze Zou, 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 pero, luxa também. Ai, what the fuck, sério? Gratis cena sticks en conexión met twee pizza's. Ahí va, no. Tal yete bien, yete bien. Tal yete mata Yuni en de ya. Ah, fuck that. Hey, doobies in the case, nigga, fuck that. Your turret has been destroyed. Rust is a weapon.
Safe fue con el dragón. Safe fue con el dragón. Oh dear, Jesus. Oh dear. Vime, vime, da, am lito. Am lito. Ai, no, lito, se ne chiesi non so tu vuoi, ave. Ah, mi interna tutto il dito, mi sa di quello. A distanza, se tu vuoi. Low lag, no Ashwa, what the fuck? I know, what the fuck, kick your lag data. Is it? Foxwa! An enemy has been your channel time down. Double. Why can't you explode again? Ciao. Ai no, sua dentro. Tonti su mamma sua. Please, Matteo. No, ma lei che trovi. Vediamo. Oh. Ah, mi non sa di coro, ma. Non ti paghi internet qui, va? Vedi, beh. Ma vuoi mi pega sua, tu vuoi mi sto pegando su, pega subito perché devi aiuti. Pega subito perché devi aiuti. Nada mamma da si, pega su, cada vez che mi ti fai pega su. Andiamo, vedete. Oh, vedete.
quién se va a lanzar. Quadra kill. Que me jugó un UI, brother. Enemy double kill. Oh, DG. Malito, malito. Nice. Oh, what's that? Get the Batman together. Hey, buta mo ito bigsan yung left. Yeah, bro. Spike home. Ah, ito bigsan yung piga. Lato na kita, piga, piga, piga. Ayer, ora mo mga despues, ora mo mabimbe ako nga. Dapat daw nga bumbong, nung saan kita pasang ang trobe. Arte, abot yung flow mo, di ba di, no? Ah, yes, yes. Ah, bono tayo yung pigmento nila mo? Minong nga, wala mo sa? Ayer, ah. Kito? Ayer, ah. No, no estaba tan pega ya era. No sé qué te pasa, eso es que te tilt me, ¿no? Ya, pero. Carmen, te tilt en fight, es que te pasa. Pero por mi que hay, ¿no? ¿Eh? ¿Lo hago a ti? No, no, ¿serio? ¿Qué te ha tenido? Ah, pues la de también. Señor Sua. Yo, DG, Ringy, tu OP fucked up, man. Live, OP, coraje, reclamamos. Que no, pero me tengo ganas, me tengo ganas bombón todos los días, ¿sabes? Me he cuenta con ti, leo mi tabiba. Todos día me tengo ganas bombón. Ayer, cuando ayer, me Abraham, por eso no hay ningún problema, no hay ningún problema, ¿verdad? Sí, ya, mi no sabe, a veces me lo encontrarán. Es imposible, mi tabla está en la, o visa 3 o 4 lunas bombón, de repente, eco hago mi pompa, está cambiando mi tabla. Y así lo más, el par de teléfono, el botón, el par de tabla. Ey, banco de dragones. Te lo saco de mí. Vai, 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 vai. Não, não. Lito, lito, lito. Já, mas olha. Jesus. Ei, Arte, bem com a Railgun de GTA? Para, ah, meu avar. Vai, Dex Dance. Yeah. Sterax moet ik hier of MR? Mijn Sterax. Dan heb je dat ofzo. Zo is het een ex-trinker. Zit op je dame. Ik hoop dat je mijn gitaar trekt of mijn gitaarbal. Wel, dat is een boekje met wijze dame. Dan zie je ex-trinker of Sterax. Dan kom je niet voorbij. Ik was hier nou. Gewoon flat, hè, maar. Bye, Tom. Ah, ¿qué es lo que hay? Aquí, aquí, sal, sal. No es nada. La sacan de tiempo. ¡Eh, el no tata! Yo, chai, mete aquí nanka, bye.
Ay, ya, ya, mire, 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 mire. Ey, ya, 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 ala, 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 ala. Are you serious right now? You serious right now? I just have a boy. Nice. Blind lab, but it's like another piece of the boy in the lab. This is my mask. Era na sa sa program ni by ni build. Ni no ko build black river di ko. Sa mi sa build pen. Di ko sa ko. Ko devo forse shop pro sia bonus. Eh, sta promo sa mi sia ne. Ni na vede per amata na per me con aiega se te dico. Va bene? Cioè era un minuto ahí. Era un minuto ahí. Aquí te llegaba. Ay, yo, Bisegoe. ¿Ya? Me da injuries por Bisegoe. Incluo. ¿A quién quiere? Aquí te coge, ¿va? A ver, ¿qué quieres hacer? Vamos, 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 vamos. Ando ahí para allí, open chance. Si, si, hasta abajo, sobre un lugar, sobre un lugar. Ahí, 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 ahí. Yep. Ma, top, es hora. Top, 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 top. Que la, ya, la estrobame que, pues, le come, le que, le que. Vamos, push me, toma. Push me, push me. No, push mid, perché se non mi rinoscavano. Per team wave. Avevamo capito il call, avevamo capito il call. Non avevamo capito. Oh, push mid, mi push bot, mi push bot. I'm top in man. Push mid, mi push top. Ah, la batteria, ok. Nice, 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 nice. Dopo, dopo, mi dopo non lo sei. Va sali, va sali, va sali. Boh. Ah, ma dammi sali. Conta lì a muri. Ah, io ho detto che non mangia. Non mi sta cannando mi so. Spera. Bravo, ora bene Blade adesso. Abli? E ora bora bene Blade. Bende Blade con? Anche altro pila di X-Rank. Oh, muore. Oh, vuol dire so. Dai, dai, dai. Siamo qua. Guarda che non è entrato. Chi se ne è Oriana fuori, Oriana su dopo qua. Tu prendi qua chi? Mi sento mid. Leghi, leghi. Giù, unknown. Non sei cana, comunque, vero? Take the win. Qué falta. Ya te puedo con mi nota. Ya se avisó ya. No, un partido. I'm Baron. Oh, ok. I'm Baron. Legue, legue, legue. Non bello, non bello, mi dai? Mi un ticket low, mi dai un ticket low, sì. Però mi dai overcant, overcant, mi dai. Overcant. Llegando, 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 llegando. E ti con le odds. Ok? Mi mata, mi mata, mi mata, mi mata. Come niente, come è andato odds, va?
vamos, ver. Rampage. Es cierto, no me voy a botar fácil, mano. Vamos, vamos, más. É, não sabe, irmão. Talvez você não sabe. Vou mexer. Imaginava o que eu tava de. Flat hammer. Ué, você queria dar uma. Fora matava. 18 matava. Você queria assim, nada, nada com ele. Vamos ver. Vou mexer algo, tá? Pop, um shield, pop, algo. Tá, missão? Tá, tem um par de muita mapa, né? Tem um grupo, é, deve estar fadando, meu. Fuck, give me the bike, tank. Vai, como que eu digo, vai? Se bugueu, vai, vou criar item meu, assim. Não, não, não vai criar. Tô. Não, não vai criar? Não, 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 não vai criar. Well, vou ali, vou passei, vai. Vai, vamos lá, armor pen. Tá, me dá bom, é. Shoot, não tem 4 ainda, segundo. Pero mais um nível, sim, mais um nível. Ok. Bom, bom, agora isso é bom. So, maior de nada, tá? Deixa eu ver o HP, como é, vamos lá, vai. Não tem importar, toque sim, vai. Vem cá aí, tá bot, ela matei. Ei, la flash, la flash, that's one. Ok, ini bisa level aja, all the way gitu. Ya, level aja. Buka apa? Trace atau apa? Eh, gak suka apa tuh, ini saya build mega sih. Ya, minta push, nah, free to pass. Ok. Nice. Ara. Ayo, gue mesti. Ribet tau. Ok, nanti saya. Oh, dia. Ah, weh, weh. Game. Oh, man. Huh! Like you are the G? Then shit, brother! And then you the kid by the pack of it. I like you, that's why I carry the shit out of that game, dude. It's sneak me out of carry, baby. I don't know, gusta. I see. Mr. Gusta. And I see. What's taking care? Good job, Alista. Ay, ay. Vamos a ver si te lees aquí en la revista vivo. Sí. Estamos muy bien. Pero, hey, no, pero el patch que Alista está up strong. Cioè, è la fai, dove che la chieda curva di 1v1e? Sì, non è in advantage. Tanto che 1v1e non sta bringa. No, ma che mao, vai, no, ma che mao. Ehi, però che passa a flash away, che io, chi che chieda mi mantavo? No, ma flash su un'altra serami di poiento, zeta da biglietto. Ok. Ma flash a fuoco, man? Sì, ma flash a fuoco, eh? Sì. La zeta da focus mino. La zeta di focus mino. E se te mantavi, però, a me lo ti... Guardian Angel, tanto meglio che muri in angolo, se non stavi tipo kill. Ah, io combinato muri facile, però se Zed palmi, tanto che da attaccarmi e dirò. Dove stavi? Grande riporto di Toxio, ma mira, e ho altri bar. Oh, ehi, ora ti sparsi, che ti sparsi? Oh, ti! Ma che da cookie, però che sei te cosa? Ho bene, tanto qui, va. Mi ta fuoco, se riba, è su, come sacco, dobbiamo matarlo. Tanto, e não é que é da pouco oriana, vou virar que é da pouco oriana. Sim, eu vou virar, eu vou virar. Tanto, ora me pouque, não tá me que pouco me back. Porra, eu botar aí, clear tá batendo riba a mim. Luxa tá, eu vou me bair, não, eu vou me bair. Tem que tá me que não, não, não. Mas que tá rala, tem banda, pero mas rala, banda contra ali, pra não seguir movimento, vem com o mito, não temos andar teoria. Yeah, isso, isso. Mas que tá lá, tem isso, rapaz, tem isso rala pra trás.
Você via Mega, você vai ver, olha, tem tanto fixo, ó. Lucian tá me dando por ele, Lucian aqui, ele tá em. Né, a gente subiu, ó. Ele tá mais de para, pero TikTok. Mortais. Ei, vai lá, vai lá. O ar. Platform, isso aqui aí que eu digo assim, tá? Você me deu, né? Para aqui, ó. Que vem um flat de nós. Com o nome seria ferro assistindo para a gente. Pode explicar que digo assim. Ok. Ai, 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 com o. Skills! Ja. Kiedy mnie rabo tej mojego trowesa? Pas. Witam, si, pero mi mira, o sea, ahora voy a tomar un momento expectativo, off expectativo, off stream, o sea, cuesta satisfying. I know, no, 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 ahora meskipun aku orang abu wami, buat bisa, eh sah, di komen kita sih koy, di komen buat sah, tapi nama kita ni wakai inside. No, no, serius serius, ayo nama, tak kira tu mereka nama. Ode. Gak ni kira aku, pero buat. Ayo lagu mai sah. Buat sah wakai sih nanti sih. Lagu mai kansan. Buat sah wakai sih nanti sih. Bohiko ya be. Buat sah wakai stream, tapi sah ni kita masih malu guys. Ay. Koy itu joke ya be, koy itu joke. Joke the joke. Ora mita, que me? Ora mita point down que vou mal. Aí torneio tem como não dar mal. Mita me tem coisas. Tava me avisa de como lá vende Blade Tender. Compra. Pero va, para ser sincero, como vai? Aha. É frequency que vou dar se ele ribacar um pira costa. Regra não, ó. Sério? Toch, toch, toch. Toch, toch. Hum? Met die toch toch? Het is wel trainen met mijn staan, maar we staan weer rustig nu, de kieken nu. Toch? Waar ken ze? Nu kan ik ook. Ah, wel man. Wat is nu? De bon papa skills. Hm? Ah? Wat is dat? Met die de bon papa skills. Ah, wel mis bon, met hem zijn de bossen. Ah, wel. Ah, ja. Ah, mitä vaan nämä alu? Mitin koko aika chikoi. Ei, mun on siinä chikoi saa. Okei. Ja sori, minun onko musiikki? Mitä onko maalu? Enkö se mieltä tätä musiikki? Se. Passaabu, gai. Kuinka te ketä zyrtään tässä sinne? Tá cansado. Ok. A trova que foi mal que foi. Pelo menos era a aba assim, cara. Oh, a aba assim, né? Okay. Server merge announcement. Me dá uma olhada, mami, back, vá. Ah, se pouco resto, já, velho. Oh, já, velho. Vai a 20 pontos, velho, vá. Vai a 18. Alô? E não, vou conhecer três servem. O Adinda que nem merda, né? E não, não com caçaia, bora. Uma sundra. É. Me sa que tá mais bonita com o Mi, pero esse drift fica com o ticket da Wacky inter... Calma, Maio. Ei, Wara. No, I'm not a Wacky, no Wacky trailer de power, no Wacky trailer de power, no Wacky, no Wacky. No. Coita reveal tu code... Era spoiler, você sabe. Se, coita reveal tu code... Cansa, me sai, no Wacky trailer de new season. No, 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 ako hindi spoil mo kung nada. Nakawo, nari ko hindi mustrag. Atapo to waka wo? Atapo to waka wo? Esperando yung momento di trailer viega.
Te colmi de misa tu besa, pero coya. Mira, vado con spoiler, me piensas que siete, esa. Si por ahí necesitan Kiko poquita, what? Te van uno de ese, no anda pegando mi hora, no anda llegando. Ok. Hay que lajar. Me vega. ¿Qué poquita? ¿Alcohol free? ¿Heineken? ¿Ah? En el 0.0, like, en el que te vas a decir, no gusta propaganda de Holanda, va. Un propaganda de Obi extraño. Aquí lo que un en el 0.0. Te si me no te compro de aquí que 0.0 de parpe. Por dado dor con Holanda, tiene en el que con otro bebé, of, ya. Barely, pero te tiene uno de bebé, entonces, no andas trae un Heineken para no estarme por... Por Breda. Sí. ¿Alcohol Breda? Ya te vamos a quitar aquí con uno, vamos a quitar más que me vamos a quitar error, ¿no? 0.0, alcohol Breda. Oh, va, serio aquí. Bobisa me quitaste, pero... Oye, ¿y por favor, águila? ¿Cuesta ok, skills? Bye, Gary. Hey, yo me ando baby, ¿no? A mí no, yo. Ahora, pero ¿puedo beber algo? Sí, me bebé, sí, pero no como me bebé constante. Con dos días para ahí. Ok, oba. Cuento casi nunca, ya, ve. Exactly. Exactly, my. No sabes, mi nota mira, paso bueno. En no tem bebe con ahí. Ah, tá, güey. Oh, skills. El hace meme da papa con un colega de mí, na trabalho. É da cena contra mí. Bota bebe? No. Bota bebe fiesta? No. Bota uma? No. E di, aí não, bota laugh. Mira, a ver, busco a mujer que está seco en el papá. No, y un guante. Ok. Juega, a mí no me dio ese hábito. Es hora, Edo. Mucho de comer, sí, no, podemos un gay laugh que aquí, me. I know you. Of, no, me digo, no, of, no, me boté así en el papá. Mira, un gay que gusta así nada. No sé si te makes sense. Pero. Me gusta sin nada, entonces tibia orene en ver mi oso bisame mansadi en andi un bisame fe promé paso mi tinko schedule de hora 8 o si es cuesta worth it if not pas pa buta a mi sali fuera de mi jacimiento de nada. Ok, pa como miro un cosa en escribir se? Se então visto se não gosta assim nada assim não tanto como esse schedule ora não planei coisas para não tá não planei nada mas tá sem medo de nada feito um pouco cacas cacas ele
Y en destraño atacando en fuego, voy net, me voy a ganar, voy a ganar salir, a dar mi bala off un poco. Knock on wood. Yeah. Oh, botay un amo bien, que está bebé, que la saca arriba, bo. Como me nean, toma dale un amo. Voy a comer, va a quebrar tu su... A ver, que si vaya bala, to. Va a quebrar tu su... Va a Ay, no, al final tú te caes en la bala, ¿verdad? Bueno, chaos will follow. To the briny deep. Ey, me gusta. Drama su a la job. Hello, Jesse. Ey, no, me gusta drama, ya. No, me gusta mira, drama. Sí, sí me gusta. Sí, sí, tú me popcorn entiende, mira. Ey, yo wait. Really? Weizado. No, just wait. Para el Belulu. Sí, sí, sí. Así que... Lito, su consejo. Fox, vamos a ver, bebé. Concha, le me lo olvidé. Ah, tirei do bolão. Salga. Orça, bolão. Onde que é? Tá crato tirei do bolão dentro, só. Orça, me deu bem vegetante. Me deu bem vegetante, meu irmão. Tu comprou e paguei de outro. Mas. Tá, mas. Só laste, laste, uma conversa assim, menino, coração do bate, mas você dormiu, né? Caca. Coi, não. Bate bem de coração. Isso é normal, mas você reconhece quando a cúpula se distrai, quando tá mo. Tucu, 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 tucu. Da hora, slame. Tá mo. Tucu, tucu, tucu. A da terceira, até. Desenha a taca. Que é da mitar com o corpo lá. E o pois da eleira tem dentro. E não sabe. E não sabe nada. Tá mo. Desde esse papo com o Henry, mas em um social media, Deus. Eu estou torrendo a rabo, né? Desde o bom. É verdade. Aqui, ó. Blue Lion Game. Agora. Agora. Não, mesmo. Que lindo. Queridinho. Queridinho, tozinho. Toda restãozinho. É. A ver se me pongo. É só? Que botão, que botão? A ver se com New N não ponga, eu pongo. Paga 10 boconazinho. É. Oh, people. Hey, this is President Obama reacting to Donald Trump's entrance at the RNC. Who do you think you are? You ain't the rock. E que não se importa, não me? Obrigado, Nunga. Oh, basta se é, vi. Qual que tá o leme? Um wiggle de pussy, ave. Que budi, quando imitar lá esse aqui, ó. Oh, não, ia ver. Da... coita mané, live decision. Iceborne ou Triforce? Aprendi a gami toque, te sei budi comprender. Assine con Anta. Assine con Anta. Is that the kind of cool of seeing my spawn? Yeah, la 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 la. Não, não vi. Ah, só não. Ah, não é. Ah, mas não, só uma. Eu vou sentar em conhecer, tem uma sabida. Valeu! Abarak!
You smell. La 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 la. Cine Goranta. Okay, te encontré, ¿verdad? Un gusto a todos. Hey, the Domino's me gusta la olla, ¿ve? Beef, beef, ¿por qué come ya, ¿ve? Hello. Ya ve, pues wa, hey, Domino's te mane chino na corsauro man. 5 euro, 3 euro. Te. ¿Cuánto no vas a hacer? ¿Ah? ¿Va a meter este? ¿Qué es de pizza? Oh, you're gonna. Hey, I'm not on point, guy. Okay. Cine Conanta. Oh, they sniped. Well, nah. Thank you.
නාමිකද ඔයි බවා ඔදිරස සවන් බොන නාමේ Minosa. Ey, no, me voy a traer fuerza, señor presidente. ¿Quién cita está atendiendo? Ok. Nada me quita opi bongs o la que oye exactamente también se me toma ja como no sé cómo oh shit me no oh my god I thought it was three. Oh my kid to listen. No, pero okay. What the man of no tabo. Hey, so I'm a tipi lito, vidamos wa. Oh, delo my koi. Ay no. No, no, suá. Sí. Serio. Mate Croy. Oh, busua, esta troll me, pues me a un esta vez de pero esta junca no me back. Okay, quiero, oh, de. Se. ¿Cuál de piro va a hacer el hálito? Ah.
Where's the fitting? Fitting. Chiamo il selector. Oddio, dimento. Ah, me ne è morto. Ai, che oltre nomi. Ehi, serio, serio, mi dà malo, man. E la che fai io? Ai, tata, duci, non puedo. Ai, come on, come on, come on, Desi, vuoi di un chiare troppo? Let's go, boys, let's go! No, ode, non mi oda, si, mo pora, what jump of so? Are you serious right now? La que ode, che quiero botar muri! Ay no, sua! Okay, I played it bad. I know, man. Ah. What are you doing? What are you doing? What are you doing? What are you doing? Oh, okay. Hey, no to give a fuck me, swa. Oh, DJ Singh mi ha muri. Okay. Quei fucking dragon, no?
¿Dónde te caes? Oh, pues te caes, pues te corres tú recién. Oh, DG. Super behind. Oh. No, ya no estoy bien, no estoy bien. Oh, de con el flash, pavo. Nice, nice. Nice, Lito. No sé. No, me lo pido por saco ahí. No, me he cuidado. No me muere. I'm the answer to the ping me. Self. Oof. So, I'm going to kill. I'm going to kill. Yeah, we. TF to the top lane, no, papa.
fuck, so serio, G? Ah! Ma che me devo, Oh, dude, what the fuck, swa? Come mi non mata you anyway, so what the fuck? Hello? Sei forte bomba, mi sa. That's it. Ito, fuck, kagapin na, isa. Ay, ay. Hello, mano, coño. Hello. Moño sua. Come mister che te qua fa? No vai, no vai, no vai. Whatever you doing, don't go. No, not like this. Oh my God, the J4,
Top, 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 aquí, aquí, creo que. Vamos. Oh my god, are you serious right now? Mbuji? Que da Kakami? Ice Bondo no ayuda. Ah, nanti kita memang. Tak, J. Bukan, kau mana kimi tu pan, kau mana tu lito. Tak J4 sot tak pun pahami. J4. Minum apa kait? Minum tak kau ni kait? Tak kau ni CC. Itu warna mi RK chip. Jadi, pa all mi. Amin pasal ni bayang kami na. Pas sobrang meeting ko RK chip that all. Hello. So bisa nanda focus mi. Meeting ko RK chip si Morgana tirung cure mi. Pas sobra ito ako ang ito ang negate to rin di yave. Wanda miran to. Ito ang ignore ko ang to rin di. Tapame tabing. No? Pakai mana para build in terus item di nova jadi bersama aku mesti build drivers kaba. Permita dia party text kita macam apa? Perkonyo, Iceborne no tayuda, tenanto. Ah, no, no, não precisa me de museu, só me sou usar Iceborne. Vou ver que é como se ele toma uma série que com a Iave. Tem um usar Iceborne, mas é uma série que com a Iave, mano. Aham, segura me. Nossa! Gumi, sa. Mapes eh. Mapes eh, pero minuting, Eh, betul, hindi damage late. Ore, way kata kabandis eh. Oh, minta behind, kipa kimiasi. Mamuri, kwanto biya, shit, biya, mi... Iceborne not Iceborne not the damage. Eu único coco Iceborne tá assim. Pero me dá uma como já trai Borg. Deixa eu já trai Force. Me só uma cabe trai Force, uma como já trai Borg. Ah, oi, pero coño, que bo que vai me assim. Ai, não. Não, nem como digo, eu como fucking TF, entendeu? Ay, ay. Ajá. Pero es quite obvious. Ya.
Bisa. Hurricane. No. Oh, this area. Sí, pero botas me ay, por hacer algo, impresionante de coya, ve. No, no, de coy, no. Botas si bene, botas si bene, pasó pa bene, para tower of soul, no se para vega. Pero sí, ne coda, bye. No, pero también si visa, boy. No, pero te sientes con dos tienes, boy. Meta pere, bota pere por sobre. Oh, no, bota gana por un minuto, pero después J4B bot 3B. Sí. Amo, yo me nevino un lisa, ribo dos champagne. Pero voto como ni wa like voy a como malo eso like sea me por así otro cosa bla bla rush board whatever pero no te digo mi no te digo qué Morgana no sí no ya fíjese tampoco sí ya es ahora la Rome a Emmet que quiero la gana fíjese eso. Pero el J4 carry completo ya. J4 GTF. El otro no dejó un Spekamon. Lucian Sanka. Compré de frustration, pero me da me a Perlin style. Of my Perlin. Magana lane ora pero mi no pushe. Ah, ma pushe pero non sapeva se dive male o non sa. Se. Oh, EQ, ok, mi te EQ. Mi EQ eta morto. Of ya, yeah, eigenlijk was ik oké, okay, om meter per aqui ma si fout. Mi te va dar Arcane Shift o EG forte usando su EQ. O no è knock up. ¿Cómo no? O sea. Pero. El cuataco, vamos a ir con instant, ya, bueno, voy a dar que es fácil. ¿Cómo no? Sí, no, sí, sí. Pero ahora me cabe el King Shift que está haciendo alt me, de ahora me está muerto, ¿cómo no? Cute, o sea, cute llega, pero el range top, es top dicky. Pues no es mal, pero anyway, el range top es ancho. Ah, me da eso no es mal, pero anyway. Fuck off, ¿cuánto es lo malo ya, pero? ¿Cómo digo, man? Es top feo, ¿vale? ¿Qué? Gracias, Vince. Pero me sabo, eerlijk, so. Ahora me compré, ¿vos hay Executioner su. Lord Dominic se llama? Lord Dominic, ¿está? No, no, ando, Mortal Reminder se llama. Ahora me Mortal Reminder, me siento que me weak. Dorku. Pa. Me te compré que te disable healing. Me te compré que te disable healing. No, net de 1v1 te eta, OP is strong. Pero ahora voy a tener 5 tanques para vos, o sea, 5 tanques, cuesta unrealistic. Pero ahora voy a tener 4 tanques ahí, cuesta fish ya, ve. Sí, pero me te compra execution early, ¿no? Yeah. Turte y él, letra, turte y él. Letra, turte y él.
Sono të jil, vin të jil, faget me të jil, lisen të jil, lisen të jil, kus W, krakës të jil. Shpel vem? Ok, nërës një ndosë sërshën si. Hopefully, mi të spira e omë ki gana me të lejnë, si omë ki gana me të lejnë të klasë, va. Jag menar han syns anteriora. Det är ju kaget det. Raziel disconnected from your channel. Minions have spawned. Ya como está red side. ¿Li? Ya como está arriba red. Caraca, sin no tiene ainda. Ahora vi si ayuda, ¿no? Da do prizor do pai da cantor. Ini aku tinggal satu ya, loh, saya. Thank you.
Quiero gastar mi flash por allá. ¿Y qué quiere decir? ¿Aló? Rara, tocaste la versión 6. Ah, ok, nada de pasado, ¿no? ¿Cómo mate? No. ¿Abote 6, abote 6, no? ¿Se me mate? Para un lado. Se me está llegando a Limber. Ah, ¿vos pengue? Yo sé por qué. Está bom. Não, eu ia suceder. Mas tá ligado, vamos ligar agora. Ai, não. Fuck, man. Opa! Ai. Hey, te voy a TV. La TV. Después. Muy su mamá, son. Debe matar eso. Yo lo leo y lo grabo. Pano, be quick, quick. I like you. What the camo key swap? A jungle at the top. What a kai pink dragon, but what the yes, what we go fucking blue buff in deal. You have slain an enemy. You put a fucking mati in this one. Oh shit.
Tower. Your turret has been destroyed. Eh, fuck, so. Go ahead. Non sono ni quei draghi. Cugno sua. Oh no. Hello. Double kill. Cugno sua. What is it? Che prendevo messo. Are you serious? Ay, me quita sanca de tonto. Like, así alguno, porque contesta, pero manda sin nada. Let's go, baby. That's how I like it. Sendo bem boa, conha só. Ai, ai. Your turret has been destroyed. Oh,
Ay, tú me quiero llave. Easy. Como le coita. Como le coita, Sam. Tengo que estar aquí. Tengo. No me ni mishi que estar aquí. No me meto. Pero bueno, antes vinieron los San. Los San back. Yep. Casa tiene a Sally finmente. Me voy a decir que no. Sí. ¿No aquí? Sí, sí. Ehi, che è flash? Niente, anche andiamo fuori come sanno. Ah, ma te sai che ti passa qua? Oh, it's back in darkness. Oh, sa cunha, se vende bem de festa. Oh, Deci. Ah, mi tiene arma no mundo. Oh shit! Beautiful, beautiful. I like it a lot. Nice, nice. I like it. I like it. Unha só. Ultimate Beak, sanka sanka botar a chave. Agent disconnected from your channel. Nothing going on there. Your team has destroyed a turret. Único que vamos a quitar es este clean up. That's it. ¿En Kha'Zix? Sí, that's it, clean up. Super bien, dude. Por tanto, digo, voy a Hex, ¿eh? Después digo, Black Cleaver. Ojo, digo, voy a Merc Threats. Mira, no. Everybody deserves a second shot. Usted es que busca farm aquí, ¿no? Ser serio. Ya, ahora lo perdí así, ¿no? No vi chance, no vi nada, ¿no? I want to backseat and drag and I can't sabot. Ay, no, sir. Ah, con cuy top, ya. Ay, no, me importa. Ah, yes, yes, right now. Estou lá com o pai, não, Muri.
Oh, Dios, ¿en serio? Ay, ay, ay. Ah, a ver, un Maya, uno. Está perto, está duro. Ah, me tiene suficiente arma, cada uno. Hay que ver, hay que ver, hay que ver, hay que ver. Vaya con él. Llegando, llegando. Llegando. No muero. Ya. Vete, vete, por favor. Enemy has been slain. Agent joined your channel. ¿Qué está pasando? ¿Por ahí? Oh, está llegando. ¿Cómo están? ¡Nooso! Murió. Agent Matt Carter disconnected from your channel. Muriendo guapis, ¿a serio? Vanibo. Ya, no me venía eso, ¿no? Ya había mucho duro con mi problema, me tenía que ir a hacerlo. Hay que crear con bufar. No, un poquito con bufar, ¿no? Ah, no, no. ¿Qué tiene, no? ¿Qué ya? Ahí debo estar inana. No, ¿qué pasa? ¿Cómo se pasa? ¿Vendo para estar de jungle, wey? Vendo para estar fácil, wey. Sí. Vendo para estar. Ver, mía, ¿no? No, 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 casting, casting. Ay, ay, casting. Vamos a matarme, vamos a matarme. Ya, fuera, fuera. Casting, te voy a echarle conmigo. Então os pôr de pedra, os pôr de pedra. Ah, isso não. Ah, será que custa não? Ah, eu odeio. Quando eu não tomo sanca, tu botar em AFK. Ah,
tip, I think we need this. And that's what we're gonna make it faster, faster. Yep. Ai, me pegou uma. Quer é fatal? Yep. Vou levar gol 5. Nice. I love it. Cara, gol 5 já dá. Como te llega para no ser el P para un demote, like it's all bullshit. Ay. Bueno, que gana 2.30, 4 back. Nope. Ok. No, que un...